Sayang. Halo. Ya. Oh, ya udah. Ada Kang Tisna juga. Neng Desi, Neng Larasnya ada? Ada. Bentar ya. Laras, dicariin Kang Tisna. Ras, ya. Ya. Aku duluan ya, Ras. Ya. Duluan, Kang. Hati-hati. Duluan, Kang. Ya, hati-hati. Neng Laras, lagi sakit tenggorokan ya? Ih, apaan sih Kang Tisna? Kok jawabannya iya apaan sih? Kang Tisna kan nanyanya Neng Laras lagi sakit tenggorokan apa enggak? Udah Kang, ayo berangkat. Masya Allah, Neng. Neng Laras, jangan dipukul sama bilang berangkat. Nanti motornya jalan sendiri. Maaf. Nih. Yaudah ya, Pur. Gua telepon si John. Sekalian, habis itu gua telepon Mimin. Awah. Ya udah, kalau nggak jadi mah. Ya udah Jack, nggak apa-apa Jack. Tapi ingat, Sujono aja. Mimin nggak usah. Kalau si John, dia mau pakai sarung tangan berlapis-lapis, juga gitu-gitu aja, nggak bakalan keren. Halo cuy. Halo. Di jalan cuy, kenapa? Sarung tangan gua. Kenapa? Dia bilang, cuy, aku ikutan beli sarung tangan 2, yang kiri 1, yang kanan 1. WK, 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 WK. Si John mah ada-ada aja ya. Kalau beli sarung tangan mah pasti atuh. Kanan 1, kiri 1. Halo? Serius lo? Oke. Desi mau beli 1 buat cowoknya. Bang Udin, saya tadi lewat rumah Bang Udin loh. Oh. Kelihatannya Nya masak banyak, mungkin mau ada tamu. Saya juga dikasih ikan asin sama sambal terasi. Oh. Makasih banyak ya Bang Udin. Kenapa terima kasih sama saya? Kan Bang Udin anaknya Nya. Terus Nya kan masaknya juga dikasih uangnya sama Bang Udin. Iya. Ya udah, berarti saya juga bilang makasih dong sama Bang Udin. Kembali kasih. Mas Pur. Mas Sofyan. Ambil duit? Enggak. Transfer? Enggak. Oh, cek saldo. Enggak juga, Pak. Lantas Mas Pur ngapain di sini? Saya lupa bawa dompet. Legedes. Lo! Kalau mau belok tuh pelan-pelan dong. Lu juga kalau belok ngasih klakson dong. Telat, telat. Ya sorry, gua kan pakai sarung tangan baru. Lu mau naik motor apa mau bikin kue? Masa sarung tangannya kayak sarung tangan open yang buat bikin kue? Gak suka gua. Minggir. Lo yang minggir. Minggir. Ya udah yang waras ngalah. Iya. Kan buat makan siang elu. Banyak. Iya. Buat siapa? Ya buat elu, Din. Lu kan makannya banyak. Bukan buat tamu. Tamu siapa? Katanya Enyak minta ama Mak Mae buat jodohin Udin. Emang iya? Udin kagak mau dijodohin. Lu kalau kagak mau dijodohin, mau kawin sama siapa? Lagian juga emak belum tahu dapat orang yang pas apa kagak buat lu. Ampunnya. Din, lu pakai apaan itu? Sarung tangan dong. Buat apaan? Biar tangannya gak hitam. Beli di mana? Depan no, Bang. Dia jual sarung tangan begini, sarung tangan kulit, masker. Banyak dah, murah-murah. Yang kulit berapaan? 30.000 doang. Tapi Min gak mau pakai yang kulit, panas. Tapi sarung tangannya kayak sarung tangan pengen bikin kue. Bikin bolu? Mas, kalau mau masuk ke ATM, helmnya jangan dipakai dong. Sorry. Hah, Belgedes. Ojek Pak Sopyan. Enggak, Mas John. Saya mau jalan kaki aja. Jalan kaki sih duduk. Ngaso dulu, Mas John. Capek. Mau minum Pak Sopyan? Mana? Di sana ada warung, 3 kilometer lagi lah. Apaan tuh, coy? Lo pikir lo doang yang bisa beli sarung tangan? Gua beli sarung tangan dong. Mbak Mimin, sarung tangan model begitu tidak aman untuk digunakan. Sudah ada penelitian yang menyatakan bahwa 1 dari 3 pengguna sarung tangan seperti itu beresiko tinggi dalam kecelakaan dibanding orang yang menggunakan sarung tangan biasa. Ya Pak, gimana dong? Mimin udah telanjur beli, murah lagi. Buat ngaduk semen aja, cuy. WK, WK, cekakak. Si Pur mana, Tis? Nggak tahu, Jak. Emangnya kenapa? Tadi gua ketemu si Mimin, habis jemput si Budi. Dia pakai sarung tangan tuh. Berapaan? 30 ribuan. Sarung tangannya kulit? Bukan sih, cuman katanya di tokonya ada sarung tangan kulit. Gratis ongkir juga nggak? Ya kagak pakai ongkir-ongkiran, kan kita ke sono ke tokonya. Terus gimana tuh, Jak? Ntar dulu, Jak. Ah, ojek, Pak. Ojek. Udah deh kagak mau ojek. Oh iya, Jak. Terus gimana? Kita beli di sana aja apa sama si Pur? Daniel. Hei. Tebak, aku bawa apa? Nggak tahu. Aku bawain sarung tangan buat kamu. Beliin buat kamu, spesial. Des, kenapa kamu nggak bilang dulu kamu beli sarung tangan? Aku baru aja beli. Ya, kamu lagi nggak bilang mau beli sarung tangan. Gimana dong? Ya udah deh, sayang. Halo? Ya? Oh, ya udah. Halo? Belum. Antriannya panjang banget. Hah? Nggak jadi. Lah kalau lu, Tisna sama John gak jadi.